Good morning, children. Today we are going to start exercise 4C, question number 1. In this exercise, we will learn how we multiply the rational numbers and how we can divide the rational numbers. So, first question is multiply 4 upon 9 by 5 upon 7. 4 upon 9 multiply by 5 upon 7. हम जो है एक कोई न्यूमरेटर वाला नंबर और एक डिनोमिनेटर वाला लेते हैं जो भी किसी नंबर से सिंप्लीफाई हो सकता है. इन दिस क्वेश्चन नॉट एनी बाय द एनी नंबर 4 and 9 or 5 and 7 divisible, so multiply the numerators. 4 5s are 20, 9 7s are 63. It is its answer. Now minus 7 upon 10 into 5 upon 8. Now in these rational numbers, 5 and 10 divisible by 5. 5 ones are 5, 5 twos are 10. एक न्यूमरेटर वाला साइड होना चाहिए, एक डिनोमिनेटर वाला. दोनों न्यूमरेटर या दोनों डिनोमिनेटर नहीं होने चाहिए. Now minus 7 into 1, 2 into 8. It is not divisible by any number, so 7 ones are 7 plus minus 2 8s are 16. If minus is in even number of time, then we get answer is negative. If minus is even number of time, we get answer positive. So minus 7 upon 16 its answer, because minus is one time here. 11 upon 12 into minus 8 upon 15. 12 and 8 is divisible by 4. 2 4s are 8, 2 6s are 12. Now 11 into minus 4, 6 into 15. Again we divide the 4 and 6 by 2. 2 2s are 4, 2 3s are 6. तो बच्चों ऊपर कितना आ गया? 11 into minus 2, 3 into 15. 11 2s are 22 plus minus 15 3s are 45. Minus 22 upon 45 its answer. Fourth part, minus 9 upon 13 into 65 upon minus 3. 3 1s are 3, 3 3s are 9. देखिए minus 2 times minus here, so its answer is positive. Now 13 1s are 13, 13 5s are 65. 5 multiply by 3, 15, 1 1s are 1, minus 2 times था इसलिए आंसर पॉजिटिव. If we divide 15 by 1, we get 15 its answer. Now question number 2, again multiply. Minus 9 upon 16 by 60, we take 1 for denominator. Minus 9 upon 16 into 60 upon 1. It is divisible by 4. 4 4s are 16, 4 1s are 4, 4 5s are 20. Now not divisible, so 15 9s are 135 plus minus 4 1s are 4. Its answer is minus 135 upon 4. Minus 9 upon 7 by minus 14, हम 1 ले लेंगे इसके नीचे. Minus 9 upon 7 into minus 14 upon 1. 7 1s are 7, 7 2s are 14. Now minus plus 9 2s are 18. 1 1s are 1. If we divide 18 by 1, we get 18. Okay, it is its answer. Now third part, 28 upon minus 9 by minus 27. We take 1 here. 28 upon minus 9 into minus 27 upon 1. 9 1s are 9, 9 3s are 27. 2 times minus, so our answer is positive. 28 into 3, 1 into 1. 3 8s are 24, 3 2s are 6, plus 2, 8. Upon 1, it means 84 our answer. Minus 48 by 17 upon minus 16. Minus 48, we write 1 here, into 17 upon minus 16. Now 16 and 48, both are the negative, so our answer is positive. 16 1s are 16, 16 3s are 48. Now देखिए माइनस से माइनस क्या हो गया कट,
17 3 ज़ा 51, 1 1 ज़ा 1, तो 15 1 51 1. इफ़ वी डिवाइड 51 बाय 1 वी गेट 1. ये हमने जो बोला कि माइनस से माइनस कट गया, इट मीन्स माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया. सेम सिंप्लीफाई एंड एक्सप्रेस द रिजल्ट एज अ रेशनल नंबर इन स्टैंडर्ड फॉर्म. स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब ये है कि हमें सिंप्लीफाई करके ये आंसर देना है. तो जैसे भी कर रहे थे वैसे ही करेंगे. 7 1 ज़ा 7, 7 5 ज़ा 35. Now 9 and 6 divisible by 3. 3 2 ज़ा 6, 3 3 ज़ा 9. Minus minus plus. It means 3 and 5 is positive. 3 into 5, 15. 2 into 1, 2. Now its answer is 15 upon 2. Now 2 minus 115 into upon 28 into minus 49 upon 69. Now we write, we can divide by the 7. 7 4 are 28, 7 7 are 49, minus 7. Now 69 and 115. 69 and 115 is divisible by 23 only. 23 3s are 69, 23 5s are 115. Now minus minus plus, 5 7s are 35, 4 3s are 12. So its answer is 35 upon 12. Now minus 15 upon 14 into 112 upon 105. Now 15 1s are 15, 15 7s are 105. देखिए 7 1s are 7, 7 1s are 7, 7 6s are 42. क्लियर, ये कट गया हमारा. नाउ 16 एंड 14. 2 8s are 16, 2 7s are 14. अब ये देखिए माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस. आंसर इज 8 अपॉन 7. नाउ माइनस 39 अपॉन 3 इंटू 19 अपॉन 5 इंटू माइनस 45 अपॉन 38. सबसे पहले तो माइनस चेक करेंगे. 2 टाइम्स माइनस, इसका मतलब हमारा आंसर कितना आएगा, पॉजिटिव. नाउ डिवाइड. 3 1s are 3, 3 3s are 9. 19 1s are 19, 19 2s are 38. एक ऊपर का नंबर, एक नीचे का होना चाहिए. 19 इज डिविजिबल बाय 9 एंड 38 इज ऑल्सो डिविजिबल बाय 19. 5 1s are 5, 5 9s are 45. नाउ 13 इंटू 1 इंटू 9. नीचे क्या है, 1 इंटू 2. इट इज़ नॉट डिविजिबल बाय एनी नंबर, सो वी मल्टीप्लाई. 31 1s are 13, 13 9s are 117. 2 1s are 2. ये मैंने पहले ही बोला था -2 टाइम्स है, सो आवर आंसर इज पॉजिटिव. नाउ क्वेश्चन नंबर 4, सिंप्लीफाई. 11 upon 18 into -9 plus -3 upon 4 into 5 upon 6. First use the bracket. 11 upon 18 into -9 plus -3 upon 4 into 5 upon 6. First do the multiplication, then add. 9 1s are 9, 9 2s are 18. तो कितना आया बच्चों, 11 1s are 11 plus minus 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 11 upon 2. Now open the bracket. 3 1s are 3, 3 2s are 6. तो क्या आया यहाँ पर, प्लस माइनस 5 1s are 5, 4 2s are 8. अब इसको साइन देखेंगे, प्लस माइनस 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 11 अपॉन 2 माइनस 5 अपॉन 8. नाउ सॉल्व इट. वी टेक एलसीएम 8. मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न में एलसीएम नहीं लेते हैं, केवल प्लस और माइनस में ही एलसीएम लेते हैं. बच्चों को ये कन्फ्यूज़न रहता है, इसलिए मैंने बताया है. 8 डिवाइडेड बाई 2 वी गेट 4. 4 11s are 44. 8 1s are 8, 5 1s are 5. Now minus minus plus, but sign is minus. 44 minus 5 minus 44 minus 5 is equal to
minus 49 upon 8 its answer. Clear? Now second part, 26 upon 9 into 3 upon 7 minus 13 upon 14 into minus 2 upon 3. इसमें ब्रैकेट पहले से ही दिया है, हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है. सॉल्व देम. 3 1s are 3, 3 3s are 9. 26 is not divisible by 7. So we write 26 upon 3 7s are 21. Minus 2 1s are 2, 2 7s are 14. 13 is not divisible by 3 and 7. So we write here 13 upon 21 plus minus minus. देखिए यहाँ पर 1 टाइम माइनस है. Now open the bracket. 26 upon 21 minus minus plus 13 upon 21. Now its denominator are same. So no need of LCM. We take same LCM and add the numerator. 6 plus 3 9. 2 plus 1 3. Now 39 upon 21. It is divisible by 3. 3 1s are 3, 3 3s are 9, 3 7s are 21. So our answer is 13 upon 7 its answer. Now third part of this question. Solve the brackets, then plus and minus. Do the plus and minus. 2 1s are 2, 2 2s are 4. So we write here 3 2s are 6 upon 5 plus 5 1s are 5, 5 2s are 10, 3 3s are 9, 3 2s are 6 plus minus minus. We write minus 6 upon 1. माइनस यहाँ पर कुछ नहीं कर सकता है हमारा, तो हम क्या करेंगे 3 upon 8. 3 1s are 3, 4 2s are 8. Now we take LCM. 40, 5 8s are 40, 8 6s are 48. प्लस माइनस क्या होगा, माइनस 1 40s are 40, तो माइनस आ जाएगा बच्चों 46 are 240. 8 5s are 40, यहाँ पर प्लस है हमारे पास, तो प्लस माइनस क्या हुआ है, माइनस हुआ है. 8 5s are 40, 5 3s are 15. Now all are negative, so we add them. 48 plus 240 कितना आया बच्चों, minus 288 minus 15 upon 40. Now minus minus again plus 8 5, 8 plus 5 13, 8 plus 1 9 plus 1 10, 2 plus 1 3. तो minus minus plus sign is minus, minus 303 upon 40 its answer. Now next questions we will do in next video.